Ukusweleka komuntu engazali noThixo. Ngoba umuntu kesweleka engazali noThixo uya kwindawo ebizwa ngoba kukwamnyama ndawo. Kwindawo ebizwa ngoba iYadesi. Apho kulinde khona abantu abebesweleka bangakholwa. Hallelujah. Jesus. Nobala kuyabanda. Eyona nto sityhilekelayo. Sibanjwe intlungu yokuthi abantu bangasweleki besiya kule ndawo ngoba sityhilekelwe. Kunjalo. Asiyabethethi. Sityhilekelwe. Sityhilekelwe. Sizikhupha noba imvula iyanetha. Sizikhupha noba nakulwa. Bangasweli kule ndawo bakuyo. Hallelujah. Hey, Jesus. Xa sishumayela ivangeli ngobunjalo bayo. Siphungula indawo ebizwa ngoba iYadesi. Mabakazwali khona kodwa bafuna eparadesi apho kulinda abafe bekholwa. Ube kwangathi yasindiswa. Uthani imama ukholobile ingaba nawe ulandelela nto amageza abantu bengenzi masiko uzawuphambana. Uthethi babethuna likhona igeza elinesuthu enjena elinokwazi unxiba isuthu enjena. Ukhona umntu ephambanayo ononxiba kanjena abe nomfazi onjena. Lo mfazi unjena kanobaleka kanokwendela egezeni. Hayi. Nkosi yami. Hey.